Elizabeth Tan, lagu yang terbaru setelah kira macam dah 2 tahun kan Elizabeth Tan mengeluarkan lagu. Video. I suka sangat the dance video. So maksudnya tak ada part yang you fight tu semua. Tak ada. It's like fully a dance. Sebab Lizzy menari dari awal sampai habis dan I betul-betul practice sangat-sangat untuk ni. Harap cepatlah sampai 1 juta views tu. Rezeki, I'm feeling lucky. Do that dance with me, do that dance with me. Rezeki, I'm feeling lucky. Hai, Elizabeth Tan here. Lizzy just nak pesan kat korang. Bila korang jumpa kucing liar or stray cats when you see one and you have extra food on you, don't forget to share some food dengan diorang. Kongsilah rezeki kita dengan diorang. Nanti kita pula yang banyak rezeki.